بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Baadiŋ musilimoolu, m baadiŋ lamoyirilaalu. N na baadiŋ fondinkewo doolu taama dulaa to ye ɲininkaaroo ke. Ɲininkaaroo la miŋ ye a loŋ ko a siyaata, a ye nte faŋo jaakali. Niŋ moo be dookuwo la restaurantoo to, daameŋ ye a loŋ ko i ka seewu suboo le tabi jee, ate mu musilimoo le ti, a buka seewoo domo. Aduŋ a laata ko seewu suboo haramuta. Bari fo ate si ke seewoo ɲiŋ ka a tabi baŋ, ɲiŋ kamma la domorilaalu mennu bi taa wo restaurantoo to, walla ka a paasi, walla ka a topatoo i ye? Jaabiroo mu meŋ ti, wo le mu a te daa la. A te daa la musilime kiliŋ ye, i ka seewoo tabi, hani ite maŋ a domo. A te daa la musilime kiliŋ ye, i ka seewu suboo domo, i ka a busu, hani ite buka a domo. A te daa la musilime kiliŋ ye, i ka ɲiŋ seewu suboo le, i ka a samba, i ka a tabi daameŋ to, hani a ye a tara ite te a domo la. A te daa la. A te daa la musilime kiliŋ ye, i la dookuwo ye ke seewu kantoo ti. A te daa la musilime kiliŋ ye, i la dookuwo ye ke seewu balundoo ti. A te ke daa la musilime kiliŋ ye, feŋ wo feŋ be dendiŋ seewu dookuwolu le, i ye i daa duŋ wo to. Moo wo moo le mu, i ye wo kodi siifaa le kafu ɲoo ma, i si a loŋ ko ite la kodoo mu haraamu kodoo le ti. Wo kodoo ɲiŋ i ɲanta le i ye a dii, i ye a bondi i buloo kono. I be a bondi la i bulu kono ɲaameŋ, wo le mu kodoo ɲiŋ i be a dundi la bankoo bee la nafaa kuwo le kunna. I ye a saŋ keɲoolu la beroolu la, i ye a ke siloolu kaŋ, i ye siloolu dedaa la. Walla i taa juubee karambuŋolu la jonkoŋolu aniŋ jaamaŋolu la jonkoŋolu, jamaa la dunkilaalu to, jonkoŋolu mennu be jee, i ye wolu dedaa la, i ye a topatoo a la. Ɲiŋ siifaa i ka a dundi wo le kunna puru a kodoo ye bo i bulu. Amma moo meŋ ye a loŋ ko, a maŋ a loŋ ko seewu dookuwo haraamuta le, ate be laariŋ ko seewu suboo ka a domo, musilimoolu ye a haraamuta le, bari komeŋ ka tara seewu dookuu dulaa to ka a suboo dii moo doolu la, walla ka a suboo ka a topatoo, wo maŋ haraamu, maadaama ite buka a domo. Niŋ a ye a tara tooɲaa tooɲaa ate maarii niŋ Ala teema, a maŋ a la kiitiyo loŋ, a dunta dookuwo kunna, wo koolaa le mu a naata a loŋ, kodoo meŋ be a bulu, a ye meŋ soto nuŋ, a be wo taa la le, tana te jee. Bari wo koolaa, kabiriŋ tuma meŋ na a ye a la kiitiyo loŋ, a be haraamuleyaa la i maarii kaŋ, i ye tenteŋ wo dookuwo ɲiŋ na. Ali ɲiŋ fahaamu kendeke de. Wallahi, moo wo moo le ye ali neenee fatuwaa la, ka a fo ali ye ko, hani ite maŋ seewu suboo domo, bari i si a paasi noo le i ye a dii moolu la, a maarii ka ali duŋ masiiboo le daa. A la kumoo maŋ sahiyaa. A niŋ daliili kiliŋ maŋ naa Alqur'aanoo to, a niŋ daliila kiliŋ maŋ naa kiilaa ɲimmaa la sunnoo to, sallallahu alayhi wa sallam. Misilimeyaa diinoo to, niŋ i ko kuu kaari haraamuta, sila wo sila ka i futandi wo kuwo ɲiŋ ma, i ka wo bee le haraamuyandi. I maŋ ɲaŋ na sutiyaa la a la. Woto m baadiŋ musilimoolu, ali a kalamuta ko kuwolu be laariŋ teŋ ne. Doloo fanaŋ na kiitiyo mu wo le ti. Insha Allahu, m bi naa kata la ŋa wolu fanaŋ konoyindi. Bari n lafita meŋ koyindi la jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti seewu suboo. A te daa la i ye ke seewu faalaa ti. A te daa la i ye ke seewu busulaa ti. A te daa la i ye ke seewu kantalaa ti. A te daa la i ye ke seewu balundilaa ti. A te daa la i ye ke seewoo saafulaa ti ka a dii moolu la. A te daa la. Aduŋ wo kuu kiliŋo, m be musilimoolu hakkiloo bulandi la a la, daa la, n na ɲiŋ bankoo kaŋ. Sunkaroo kono, moolu ka domoroo tabi, a ka siyaa, niŋ a maŋ baŋ domoritoolu, i ka naa wandi seewoolu balundi wo la. Moo wo moo ka a ke, i si a loŋ ko i ka haraamoo le ke de. I ka haraamoo, i ka wo le ke. Kaatu seewoo maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko musilimoo ɲanta a daa duŋ na wo la kuwo to. A haraamuta le. Alqur'aanoo kulubaata. Woto moo koolaa, moo wo moo ka ali ye ko seewu suboo, baawo ite la baluwo le be dendiŋ wo la. M maŋ a fo ite ye a domo, bari ite si a paasi noo le. A la kumoo maŋ sahiyaa. Ala la kumoo jenkendi ɲaamoo kono, ali ye bula daliiloo nooma. Ɲaameŋ ɲiŋ misilimeyaa kono, a maŋ ke diinoo ti meŋ be looriŋ takliidoo kaŋ. Ka i fonto i nuŋo soo, ka juloo bula, ka juloo dii moo la, a be saba la ka a dundi daa wo daa la. Ɲiŋ diina, a la kuwo mu meŋ ti yawmal qiyaama, tiya fata kuluŋo le mu a ti. Fankuŋ fankuŋ ne mu a ti yawmal qiyaama. Ɲiŋ meŋ ka ɲiŋ kuma siifaa fo ali ye, yawmal qiyaama a te ali kanandi noo la. Woto ali ali la diinoo kanta, ali ali la diinoo tanka, ali a loŋ ali be ali la diinoo taa la meŋ bulu. Komeŋ salafoolu ye a fo ɲaameŋ, إن هذا العلم دين فانظروا عمن تأخذون دينكم. Alamaa Ala ye n niŋ ali bee mantaabeŋ, a ye n londi sila koyoo kaŋ, n be duniyaa daa wo daa. آمين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.